Eyo, un, deux, trois, que je commence. Moi, je vais d'abord avoir 1000 personnes avant que je commence de parler. Moi, s'il n'y a pas 1000 personnes, on parle pas. Eh, ta pooɗo kine ma ɗen. Ko nde innetee-ɗaa? Mariama. Je vois que tu n'es pas en l'aise, hein. Pas du tout. Je suis pas habituée. Tu n'es pas à l'aise, quoi. Tu n'es pas habitué. Ça va aller. Ça va aller. Tu es sûr? Je croise les doigts. J'espère que ça va bien se passer. On attend à 1000 personnes, alors comme ça tu vas commencer de parler. Comme on dit là, wote, wote, hein? D'accord. Ko honto nanɗaa wote wote? Tu regardes des influenceurs guinéens? Oui, ça m'arrive. A ndaaray blogueur ɓe ɓe? Rien, mais le suivant. Awa, si 1000 personnes timmi, naa ɗo innugol ɗo, elle est belle. J'ai pas venu pour montrer la beauté ici. C'est juste quelque chose de surprise, mais qui est très urgent aussi là. Je demande nombre de partages, s'il vous plaît. On va avoir 1000 personnes pour rassurer, voilà, et on est suivi. Ah. La lumière est bonne. La lumière est bonne. On a déjà 500 personnes, ça reste que 500 personnes aussi. D'accord. Voilà. Aray, partagez la vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. Je vais avoir 1000 personnes. Elle va nous expliquer quelque chose. Voilà, mo wondi e Mapunde e Ande. Tawata kadi ko ene ɗo wawata wallindirgol fii no ɗum ɗon waawora humpiteede. Donc, senditanen vidéo au maximum possible. Fii kala wonɗo ndaarude ɗo, yo waawu humpitagol ko honɗum fewndi. Surtout non wonirɓe ɓen Dakar, concernant les gens qui se trouvent à Dakar. Surtout wonirɓe ɓen Dakar ɗo, fii Allah partage ne lan vidéo au maximum possible. Voilà. On y va ou bien on attend un peu? J'ai dit 1000 personnes, on a 600 personnes d'abord. Ça reste que 400 personnes. Ou bien on peut y aller? Non, vas-y, attends les 1000 personnes. Les 1000 personnes, tu sais, quand ça passe devant 1000 personnes, ça devient clair, très propre. Tu vois? Si 1000 personnes ari, haray ɓen ɗon ko yewta ɗo, mi sikki, wuluure personne wata humpitaade fii huunde. Ronke anndugol, mais c'est retard, hein. Désormais, en 2 minutes, c'est beaucoup même. 2 minutes, on a 700 personnes. On appelle jandi no ɗuuɗi. Yimɓe ɓe noddete jooni. Ɓe na konte yiɗuɗaa yan. Are ɗa hulimmi ka ɗa suusi lan. An, eh. Mon comportement, mon caractère. Non, mais pas du tout. Mi hulɓinaaki ne? Non. C'est pas bizarre, bizarre. Tu n'es pas du tout bizarre. T'es sûr? Ben, c'est normal. No yirata lan non en direct, en présent. Comment si? Des personnes ou même personne? Bon, vu que je suis pas trop Facebook, mais les moments où je suis tombée sur tes vidéos, moi, je pense pas que tu sois bizarre. Peut-être c'est ton travail, tu fais ce que tu sais de mieux. Voilà, bientôt 1000 personnes. Bientôt, hein? Bientôt, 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 bientôt. S'il vous plaît, partagez la vidéo. Et je veux juste 1000 personnes, 1000 personnes juste, s'il vous plaît. Voilà, on a 800 personnes. Ça ne reste que 200. D'accord. Ah. Hein? Ça ne reste que 200 personnes. 200 personnes qui nous manquent. S'il vous plaît. Ok. C'est bon. C'est bon? Non, nous, l'autre 200, mais on va essayer, comme on a pris beaucoup de temps. Ok. Ben, mon père. Voilà, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, o musiɗɗo men ɗo, himo mari ko wiyetee kon Ande, ko ɗum warata en yewtugol ɗo. Mi toro non kadi kala hawruɗo e vidéo on, sendutugol mo, s'il vous plaît. Ok. Kon no way? Alaa, on no wa. A towna hito ngon seeɗa. Fii yo jamaa on waawu humpitagol. E ko no woni annde maa nden? Ko nde inneteɗaa? Ko Mariama Siré Ba mi innetee. Mariama Siré Ba. Oui. Ɓe honto? Dalaba. Dalaba. D'accord. E Mariama Siré Ba, hannde hiɗa feƴƴude ni en direct ka page Paykun Saare ɗo. E ko annde woni ko hewtin maa ɗo? Ko no woni annde maa nden? Annde an nden ko miñiraawo an yalti, o yalti depuis le 14 septembre. 14 septembre. O majjitori men. O majjitori on. Donc, du coup, gila o yalti, men heɓaali, o noddaali, o ɗumannaaki, donc, ɗum no maapini men fota. E gila o yalti non le 14 septembre, menen men ɗumannino, men yehi ka DPJ Guinée. Donc, DPJ Guinée on, ɓe localise mo telen ka frontière Guinée, Sénégal. Donc, ndeyan nden min yehi ɓay DPJ on haa noddi min, haalani min ɗum. Le lendemain, mi ƴetti, mi ari Dakar. Mi yiidi, Allah waɗi mi yiide DPJ on ga kadi. Ɓe inni mi wo information ji goo no manque, mi yaw kadi famille DPJ Guinée ton, mi adda information ji ɗin ga, c'est-à-dire mail, téléphone on, email, téléphone on. Donc, du coup, mi yehi mi addi on email ɗon, min ari ni kalam Dakar, fii yiitugol mo. Ko Fatmata Owi Ba winnetee. E mo mari 21 ans. 21 ans. Holli men Fatmata Ɓooy Ba? Ko jombaaɗo. Ko jiwo, ah, ko jiwo? Ko jiwo. Ko jiwo yalti? Ko jiwo on yalti. E jaman woya toon hawa kan seeɗa. Hara ɓe waaway nande ko wonɗaa kon yewtude. Mino ɗo Fatmata. Donc, ko innetee Fatoumata. C'est bon. Voilà. Donc, ko ɗo innetee Fatoumata? Ɓooyi Ba innetee. Ɓooyi Ba, ko ɗo woni ko majjitori on. Justement. Donc, ko ɗo woni Fatoumata Ɓooyi Ba. Lawan no yaltingol photo makko goo, mi anndaa wonno ko annditoton mo ɗon facilement parce que ɗi photoji ɗo e Il y a déjà 1000 personnes qui nous suivent, hein. Ok. Ouais, il y a des amis là, je vais te montrer ça, tu vas le voir. Voilà, mo hollude miñan makko, ko miñan makko woni ko majji, wi'eteeɗo Fatoumata Ɓooy Ba, himo mari 21 ans, donc ko jiwo non wonaa ɗo ɗaɓɓiteede ni fewndo ɗo moƴƴa moƴƴa non, kala yiiɗo mo kadi. Voilà, hino mo ɗo e jaa ko jiwo labaaɗo non. Fatoumata Ɓooy Ba, o alaa nawnaare hay fus mustaama. Bon, o alaa nawnaare fof, ɗa anndi ko moodi makko ɓe ɗumanino ɗo fii kaydi yahugol France. Hari mo weltori fii mo, et puis o forsano ka fii jombegol, innegol wonno hare o faalno ka moodi makko, ko ɗum waɗi o yalti. Na ɗum o, mo hiɗi moodi makko. Donc, du coup, ɓay o, mi yaaduno ko le 12 septembre, mi yaaduno ka ambassade. Ko le 12 septembre 2022, o naati ka ambassade. France. France. Donc, ɓay o naati ka ambassade, nden ñande mi yaadi ka restaurant, mi ñaami restaurant spécial Saare, Guinée. Mi ñaami nden nde meɗen jalude. Donc, hari, franchement, sa yii mo anndataa que ko faalaaɗo yaltugol ma, hari mo miiji fii yaltugol. Ɓay hari mo hiɗi, mo faalano voyage gol moƴƴa non. Donc, mo hiɗi moodi makko. E, donc, bimbi mum, min mi acci mo, mo waali. Ka suudu? Ka suudu, parce que ko min o wonduno e mum ka suudu. Mi yalti, mi yehi golle. Nden kiikiiɗaare wo mo faalaa mbuuɗi. Bimbi nden ñande, hande mi yaltata. Donc, mi noddi mo e 12 heures, fii yo waɗu retrait ka numéro an. O décrochaali. E 14 heures, mi noddi mo, haali mo e taxi. On min ni, ene, a watta retrait on, kay a faala mi ñaama mbuuɗi. On jaaja, mi nodditite jooni. Bref, ko nden min e makko min wayrindiri haala. Ɓay non o yalti, o woni 2 jours, meɗen noddude mo min e miñan an, parce que ko menen wondunoo ka suudu. Kadi ko ari Conakry, parce que ko kanko e bureau an wondi. Ko honto bureau mo woni? Mafreya. Mafreya. E ala. Donc, du coup, ɓay o ari, o ari kanko fii daɓɓugol kaydiiji makko ɗin addi mo. Fii kaydiiji makko ɗin et tout. Donc, du coup, ɓay o ari, min woni ɗon, ɓay o yaltino on 4 jours ɗon fof, mi huli haalangol bureau an fii taw reedu maɓɓe caɗi. Taƴo. Min nodde mo, o décrochata. Wattani cinquième jour on, bureau an noddi mo. Parce que bureau an landino la wo, a honto mo mini mo e jam. Apparemment, kanko e bureau an ɓay ɓe yewti. Bureau an noddi la, a on nalla Farmata yalti. Min a Farmata noddi on wo hini. Min ni, ok, min ne Farmata, si o ari o aran conci makko ɗin kan, o hoota ka mon. Mafreya ton. Parce que ko jombaaɗo, mi hiɗaa que o ara ka an, o yalta. Et puis ko jombaaɗo. Donc, du coup, bureau an noddi mo, o décroche, bureau an haalani ɓe ɗum. De gila nden ñanden, kanko e bureau an ɓe waddanaali haala kadi. O yaltoyi ɗum ɓawto mum, gila ɗum, o yehi wo terrain Sangaredi, ɗum le fof, kono men anndiri ɗin information ji. Ko men yawno ka DPJ ɓe waɗi ɗumaaji ɗin, e localisation on, ɓe inni men o waɗi un mois Sangaredi. Boîte de nuit no Sangaredi inneteeɗo Megiti de boîte, apparemment waɗi ɗo un mois, parce que ko yalteno, mi précise, fus o jogitaaki. Mbuuɗi? Mbuuɗi o alaa, mbuuɗi conci makko fof no ka an. E Allah. Ko saakun tuskun sac à main, o yaltidi e mum. O alaano hay kaydi. Donc, du coup, ɓa o yalti, o woni ɗon un mois. Selon ɗuma gestionnaire boîte jon, on ɓa men waɗi localisation, men landike on, on inni men, wo effectivement wo inneteeɗo, parce que ɓa wari ɗon inni men ko Fatmata Lamarano innetee. O waɗi ɗon un mois, wo kono ɓay o yi jiwun kun, wo nanda e ɗumanniiɗo ni e yaasi. Wo ɓanniti mo, landi mo ko fiyon ɗum addi mo Sangaredi. Donc, bref, Fii ta mi juutin haala kan, parce que ɗum depuis 2022 himeɗen e mum. Hani on yaali mo? Hani men yaali mo. On heɓaali nouvelle makko depuis 2022? Men heɓaali nouvelle makko. Donc, depuis o waɗi ɗon un mois, apparemment Sangaredi o yalti. Ko yalte non, yoɓaano mo on un mois ko o golli ton. Donc, min anndaa ko hombo woni complicité walluɗo mo heɓi transport. No ari Sénégal, honno naatiri Dakar. Parce que alaano hay kaydi passeport makko on, ba kaydiiji makko ɗi fof no ka suudu ka anndaa. Ɓay o yalti, donc du coup, bref, i woni iɗo mo kan ka Garvature, Sangaredi, bakagol fii Dakar. Effectivement, ɓa mi ka DPJ kadi, ɓe localise mo dans dernier move makko on, ɗuma on ɗon. E téléphone makko on, localisirano tenen ka ɗuma, ka ambassade, e pardon, ka frontière Guinée-Sénégal. Donc, du coup, o naati Dakar ɗo. On tumaati mi ari ɗo, Chérif walli lan, mi yiidi ɗo e directeur police Sénégal on ɗo. Franchement, ɓen ɗon wallude lan moƴƴa non. Parce que fii makko on kan, c'est la deuxième fois miɗo arde Dakar fii makko. Donc, voilà. Jooni non, ko honno wuuri ɗon depuis o woni disparaître? On anndaa si mo wuuri e si o maayi? Ko honno bureau mo woniri hannde hannde? Sincèrement, bureau an, ɓe alaa e ɗaanagol. Sincèrement, ɓe ko wullugol tun ɓe jokki, woni bureau an, woni tantiraaɓe an, ɓe woni ñaa hay moodi makko. On inni si tawi ko fii makko, d'ailleurs, woni e yaltude, parce que meɗen fof meɗen anndi mo hiɗi moodi makko. Min anndaa ko fii on ɓay o piyaaka innugol ma hare ko goɗɗum o waɗi, fus o yaltini tun, o yalti hoore amen, min anndaa ko ɗum waɗi. Ɗawa yaltintinde photo makko fii yo jama waaw mo yi'ude, annda ko honɗum an e makko ari ɗon weldi, ko woni ka ma? Miñan an, meɗen weldi moƴƴa. Problème alaa. Problème wo alaa. Ko miñan an e hino ɗo. Bon, mi yaltin photo makko ko. Ah non. Awa, walle men, men yiita o jiyo déjà, il y a 1400 personnes qui nous suivent ici en direct. Donc, lantoro yo jama on fof wallu en no waawi en yiitirgol Fatoumata Julde, kala humpitiiɗo mo. E ko Fatoumata Ɓooyi ne. Donc, Fatoumata Ɓooyi, kala kadi humpitiiɗo mo humpiti men, on tigi haray no mari kadi cadeau surprise njano. Tawɗo kadi, e ko surprise mo anndanɗaa hoore ma, e ko surprise moƴƴo. Haray lantoro kala hawruɗo e makko mo yaltintinde mo ɗo, en waɗa e vidéo, voilà. Donc, e hino mo, o yii mo déjà. Kala yiiɗo mo, woni si ko Afrique, woni si ko Europe, woni si ko Sénégal ɗo, kala yiiɗo mo, o yii. Donc, hino mo. Et puis déjà, o yaltaali fii innugol ko faalaaɗo voyage gol. Visa makko on yaltino depuis 6 mois. Visa makko on yalti. Jooni mo visa mo un an, visa makko on yaltino neeɓi, on passeport makko meɗen jogiti mo ka suudu. Donc, o yaltaa fii innugol, wi ko yaltugol fii voyage gol o faalaa. Mo annduno déjà o heɓeno visa makko on. Donc, du coup, min anndaa rem. Et puis, naa fii ko gorko o yaltidi e mum. Innugol wi ko fii, min anndaa wonno hare ko mi inni kon so yaltii ka an, o natta hannde kadi jooni yo wonu ka bureau an, wonno hari ko ɗum woni o faalnoo, ko ɗo e anndi fof anndi hannde kadi o yalti, ko ɗum haɗi wonno o faala e naatugol. Donc, jooni kala iituɗo mo, yo wallito men, yandi hin ɗo numéro ji men, waɗe numéro, nodde Paykun Saare. E wallito ɗon men fii no men yiira jiwum kon. Jooni non kanko, si lan anndi no gasa goɗɗo naɓanay mo o vidéo ɗo, si tawi mo ka aduna ɗo himo e jam. An ko non toriɗaa mo kanko Fatoumata Ɓooyi? Bon, Fatoumata, lan anndi hiɗa, sa wi'i o vidéo, anndi ta mi acciti kala ko mi jokki. Yalla. Non, ta wullo, accu wullugol, arrête de pleurer, arrête de pleurer. Faut... Fatoumata, tu vois, tu fais pleurer ta grande sœur. E an kadi waɗu, goɗɗo wi wo elle à Ouakam, je sais pas. Kala yiɗo mo, fi Allah yo on tigi contact men, na kadi ɓe watta mo ko boni, ɓe piyata mo, juste pour avoir ses nouvelles. Donc, vous voyez sa sœur, elle peut pas tenir, elle pleure. Kala hawruɗo yo vidéo ɗo kadi yo sendutu mo, fii en waawu yi'ugol Fatoumata Ɓooyi, tu vois, ta tampinir ni jaaja ma, tu vois, no ande waɗi de temps, elle souffre. Donc, lan andi, si tawi tun hiɗa e jam, si tawi ko pullo wonduɗa, on tigi hollete o vidéo ɗo. Donc, rew reweteɗen fop, arta humpondira e jaaja ma, ayɗa jogiti numéro makko on, nodda mo. E kala hawruɗo vidéo ɗo kadi o sendutu mo. Ko ɗo ɓe woni ɗaɓɓutude, ko jiwo jombaaɗo marɗo 21 ans. Donc, ko Fatoumata Ɓooyi o innete. Donc, min e jaaja makko wondi ɗo, bureau makko kadi ɗum ɗo woni sabu ɓe nawni, ɓe tampi, famille makko on fof, ça souffre. Donc, mi toroto kala hawruɗo e makko, Yo senduto vidéo ɗo waawen yiitugol mo. So yande jaaja makko acciti golle makko ɗen fof no jinde Dakar ɗo ɗaɓɓita mo, yaha e DPJ ji, yaha e police. Donc ko mi torto ma Fatoumata, sa yi o vidéo ɗo, si ko numéro an wonɗo ka page ɗo nodduɗa, quel que soit PDX, on va prendre ta responsabilité. Donc meɗen tori ma artugol ko ɓuri yaawude e hetta visa ma o yaha ka moodi ma. Si tawi kadi ko nokku goo faalɗa wonde, ɗum ɗon fof annditu tun famille ma on no miijaade fii ma. Donc ɗum ɗon men tori kala hawruɗo e vidéo on, d'accord? Donc, si tu as quelque chose à dire, à rajouter. Ben, Farmata, anndu tun mi acciti kala ko mi jokki fewndo ɗo. Ko fii ma tun ko famille hay gooto alaa e ɗaanagol. Neene Ñaŋ. Voilà. Ça va. Hiɗa anndi déjà no ɓe wonir non ka suudu. Donc, fii Alla mi jeejii ma. Si tawi si en yiidi Dakar ɗo, min mi forsataa ma yawgol. Si a tawi a faala wongol ga, mi accete wona ga. Mais ko min faala fen ɗo ko anndugol si ɗe e jam, si goɗɗum waɗaama e si ɗa faala hootugol problème alaa. Ko anndugol tun si ɗe e jam, ko ɗum hay neene wi'i. Donc, du coup, anndita kala ko min jokki fen ɗo, min miɗo acciti. Mi alaa hay gollugol piiji am fof no jiiɓi fii ma. Donc, mi jeejii ma sa yii o vidéo ma, kala yiɗo o vidéo no anndi Farmata yo waɗ, yo wallu men, yandi men iitira mo. Voilà. O nawna? O nawna, mais mi wayra mo nawni, parce que nawnaare ko wannoo ɗo, mais o opération appendicite, mi sikki un mois après o yalti. Donc, feɓɓen fof, fewndo ɗo acci feɓɓen fof ka suudu, mi acci kala ko mi jokki golle am, kuuji fof lan acci. Ça fait plus de 12 jours hannde, gila na hannde mi fuɗɗi argol Dakar fii makko. Miɗo acciti kala ko mi jokki fii ma. Donc, eto siɗa hiɗa Dakar ga, ɗo suti o vidéo ɗo. Eto no yiidiren. Voilà. Donc, haray musiɓɓe, ko ɗum ɗo mi faal non haalangol, yaltini photo makko on pour une dernière fois. E, ah, non. Fatoumata, men jeejii ma yandi. Sa yi o vidéo ɗo, lan anndi le a yiyay o vidéo ɗo, enfin, parce que d'ici 24 heures, cette vidéo là va faire tour du monde. Meɗen toro kala hawruɗo e o vidéo ɗo, partage ugol mo. Si yi kadi Fatoumata, mi yaali ya piimo, mi yaali ya waɗu mo hay fuy, e hino mo. Donc, on yi ɓe nandi moƴƴa non kanko e jaaja makko, tu vois. Donc, on yi mo ɗo. Oh, Fatoumata, an kadi accu sonjugol famille ma o. C'est-à-dire, on haɓaali hay nde wootere ko ari kama? Hay fus. E ala. Mi haɓa fus waɗa o yaltini tun. Franchement, meɗen anndi, parce que na golle, o waawa ɗo ɗum. Na innugol ko jiwum ma ɗum himo mo ɗumanni, o waawa ɗo ɗum few. O watta bandiyaagal. O waɗata. Ko ɗum fof no ɗumanni, tantiraaɓe am ɓen, famille on fof fewndo no jiiɓi fii makko. Voilà. Yimɓe alaa e ɗaanagol fii makko. Donc, du coup, min faala anndugol si mo e jam déjà. Mais gooto forsataama innugol si ko fii ɓay fii yawgol France, e gooto forsataama fii yawgol. Si tawii a faalaaka kadi moodi ma, déjà ɓe forsaama jombe ɗa, jaɓuɗaa fii o jombe. Donc, du coup, hottu ma inna, noddaa men inna hiɗa e jam, en fait. D'accord. Donc, c'est l'objectif aujourd'hui de ce direct. Donc, Madima, ɗa waawi wolde kadi e français? Oui. Ok, tu peux t'exprimer. Bonjour à toutes et à tous. Mon nom est Ba Mariama Siré. Je suis d'origine, bien sûr, guinéenne. On a perdu de vue ma petite sœur depuis le 14 septembre 2022. Donc, c'est une fille, elle est mariée, elle a 21 ans. Elle était chez moi pour les démarches pour son passeport. La dernière fois, moi, personnellement, je l'ai vue, c'était, je suis partie avec elle à l'ambassade pour ses documents. Donc, bref, moi, je l'ai laissée à l'ambassade, je suis partie au restaurant de Spécial. Après, là-bas, elle m'a retrouvée là-bas. Donc, on a déjeuné ensemble, elle est rentrée à la maison. Là, occupé. Le lendemain, moi, je l'ai laissée, elle dormait. Je suis partie au travail. À midi, elle m'avait demandé une somme d'argent, Orange Money. Je dis, ok, tu feras le retrait sur mon compte Orange Money. Et par après, je l'ai appelée à midi ou 14 heures, mais elle n'a plus, c'est vers 14 heures, je pense qu'elle m'a répondu. Elle m'a dit, Djadja, appelle-moi, je te rappelle plus tard. Mais on dirait qu'elle était dans un taxi. Entre-temps, je n'ai plus eu de ses nouvelles. Quelques jours après, j'ai pas pu dire ça à ma mère par peur qu'elle s'inquiète pour, je me suis dit peut-être ça va lui passer, vu qu'elle est jeune et puis elle est sortie juste un week-end et puis elle va rentrer. Donc je me suis pas trop inquiétée, je me suis dit elle va rentrer. Mais 4 jours après, quand même, j'ai commencé à m'inquiéter. Mais ma mère, apparemment, ma mère a essayé de la joindre. Je vis pas avec ma mère, je vis avec ma sœur et tout. Donc ma mère m'a appelée, elle m'a dit, mais ah, tu m'as pas dit que ta sœur est à la maison, mais apparemment elle n'est pas chez toi. Je dis effectivement, donc vu que tu as eu à parler avec elle, il faut lui dire de venir prendre ses affaires, vu que on a fini ses démarches pour son visa, qu'elle rentre chez toi là-bas, elle va rester jusqu'à ce que, parce que c'est une femme mariée, je peux pas cautionner qu'elle reste chez moi et puis elle sort. Donc, qu'elle vienne. Bon, bref, mais apparemment, ma mère lui a transmis ce message. Elle a bloqué tout contact avec ma mère. Quelques jours après, bon, bref, on est resté comme ça 3 mois après. On s'est quand même inquiété. Son mari est revenu de la France. Moi, je n'étais pas en Guinée, j'étais en déplacement. Et à mon retour en Guinée, je me suis vue avec son mari. On s'est dit quand même, c'est inquiétant que ça fait 3 mois, on n'a pas de ses nouvelles, pardon. On est parti au niveau de la DPJ Guinée. On les a expliqué les faits. On a lancé le procédure au fait de localisation du téléphone pour savoir un peu ce qui se passe. Après, on s'est rendu compte, apparemment, il a fait un séjour d'un mois à Sangaredi, dans une boîte de nuit. Elle a fait un mois là-bas, comme elle a travaillé là-bas pendant un mois. Donc, du coup, elle a été quand même localisée encore pour la dernière fois là, entre la frontière de Guinée-Sénégal. Entre-temps, mais il y a eu des gens qui m'ont dit qu'elle a été vue à la gare voiture de Sangaredi. Elle prenait la voiture pour le Sénégal. Mais je tiens à dire quelque chose. Ce qui est sûr, c'est même si elle est sortie, c'est quelque chose qu'elle n'a pas prémédité en fait. Parce que j'ai pas vu ça en elle, ce n'est pas dans ses habitudes. Elle était très joyeuse. Moi, la dernière fois qu'on s'est vu, on a bien rigolé. Le lendemain, elle dormait. Bref, moi, je suis partie au travail. Tu peux montrer sa photo ? Oui, justement. D'accord, pas de problème. Donc, du coup, Allô ? Au niveau de... Excuse-moi. Ouais. Hay moodi makko alaa nouvelle ji makko. Voilà, elle est là. Elle s'appelle Fatoumata Boy Ba. Ba. Donc, toute personne qui les retrouve peut nous contacter. Donc, mesdames et messieurs, chers Guinéens, c'était le message de ce jour. Je demande tout un chacun de partager. Et merci beaucoup. Au revoir.